COVID-19 na journey Guwahati Raj Bhavanan tan jogdunde Governor tawi asat lang KN nang Di flow aroy paray kido rongkep sa radatum se kachilangahin kisung Karbenglong Autonomous Council Deputy Speaker Riteshing Hiapan ding timung kirap kachuhang Kardom pinyada bertalong panili sa mijilihan sapi non bertang tonpen RJ tha Guwahati Raj Bhavana long kachongda dun banghini achokumaratum COVID-19 kilong dun lokajok Kamrup Metro District Administration ahin pen Guwahati Raj Bhavan Containment Zone kibi lapan Governor ta wi asat lang KN Guwahati arong sopialong an so se corona work ki thor phere memi arnibang se corona ke so kelong aphai baton bomno Kidamtang bo signify krepo arni pen lakhadam pulote quarantine along ki dodepin atumta bangsuri hini so se lekai le corona ke so kelong nun Lasong thak thak se Raj Bhavan along kachongda dun banghini achokomara tuma phanta corona ke so ki una joini Kamrup Metro District Administration ahin pen Guwahati Raj Bhavan abaikan containment zone ki ponsi Assam Governor Professor Jagdish Mukhia phanta COVID-19 ke so dokok na puajok okra nasap lang kelang padopono News Desk Report, Karbiang Online. West Karbiang Long Menmiji Sildubi along Inut GNM Pen Kironi Dikrengasor Inut Asha Klembang Piapan Corona ke soki una joini Inut Pen Inut ke sokachi unjiang ring tetamno. Nangli tum Corona ke sopen ko an lo kachi pajokon lapen ko an lo kachi repon. Jong si chirere lang pulote pini penamatsi chire ignon. Athe quarantine boha along ki do atuma phan detle bangso ke soki in bom kalilo non ke quarantine boha along ki do de atuma phan anta undam tanglong lake West Karbiang long kheroni havar inut GNM pen inut Asha Klembang phiaphan corona ke soki unpusi Abirta repdun long corona ke so kacholong dun lok abang phiatun ke menmiji sildubi asor Rinku Singh arta ningkan inkor runner cap lapen kheroni dikreng asor Anjali timungpi arta ningkan thongkebra hini pusi pangthekpon Rinku Singh abangke Mailu se kelang ahemalongsi GNM claim dunbom lapen Anjali timung pia bangke Kheroni Model Hospital alongsi Asha claim dunbom alang litum banghini aphanta corona ke so angthe kelong logajok kedamtang jakhong ni phai ke thomarni Dipu Medical College corona se kelang adimalongsi biponno asamalong riardo arnibang se corona ke so kedong phai ke badbomajok kaphere meme angsi nangli rokno Halapu di Mahasau District alongta jakhong pli arni pen ruini aparman lockdown bipon lopusti Abirta longdon News Desk Report Karbiang Online Thengpi thengprang kilir seng kilang penajok Karbiang long along reaphan kilir seng along re pusi hokpon bomlo bonta bangso kilir seng along re non chatkali momo ta bangso kilir seng kapa dojiaphan thengpi thengprang kalana abang kenan sot binang bonta lahai ang tut kebang preke kopi yang tut lo nangli tum chinima Karbiang long life kelang aratum lake habir harama long kebang dong lapen thengpi ning joino athengpi yang tut putong nangli tum kamathama bonta laki kali laki Karbiang long lapen Meghalaya ahoy langhempi rongpangbong nongjrong tapat mokoiram malom kilang alon kido kilir sengpen athengjang thu athengpiang tutsi somprekno lapuan kilir seng alon kidopi thengjang thu athengpi forasasai khi kilang dun kaviajok sampredangsi thekponlongno ahok Hamren Central Range kaparlo Karbiang long pen Meghalaya ahoy along ajo pupe anarlo pupe agari gari thengpi kanghu pachi jengtoy aphita forasai khiatum ke thekdon long kabe abangki manghumimi alam binong hala bangso along ri thengpi thengprang kelang chari jia phansi ranger longkam teron aphan arpu pekono bonta ranger teron arpu dengdet pen ajo anarlo thengpi kanghu agari jengron aphita forasai khiatum ameke jangdon klebajok Karbiang long athengpi abangke agari gari Meghalaya ahin dambomno lapuson athengpi kanghu agari anarlo ang pita Kipon longlok abangki ranger lapen forasai phu ke chokche lapen kachirap dun dokok ta hai pusi ke thekdun long arada tumpen ningje ponrenti lasi Hamren Central Range along Prabjin pen ranger larpon pe pulote Karbiang long athengjang thu arong kibir de jia phanabangki ningka nisita nangnelo lasi lapuson sai ke che halabangso ahawaralong
Thengjang thu arong ke rai kompa me jiaphan Karbi Anglong Autonomous Council Forest Asai kham kelana arpu kedo abang setame kelang chari don kenang sot. Kali pulote killer seng Karbi Anglong atheng pi ki pever jiaphan ke der delo. Lang hem pipen berseng tiso Karbi Anglong live. Non malom so dhina mopan bertang ton ponik senang. Dhina mopi puthot betar jupon thuik lonang. Dorbagori constituency kaparlo Dadhora pen dipluso aradaphan kikimpi se kachilang ahem amu pawang le derajok hadak aradatum se kelang ahin kisung tektik kachachaknan. Karbi Anglong Autonomous Council arta ningkan thokebra sete pleng derapita Dorbagori constituency kaparlo diflo aroy parai kedo rongkep sose aradatum ke pini arnianta se kachilang ahin mesen avarsai longdon bedetlo. Dadhora lapen dipluso aradaphan panong PC Karlitang Dhaniram Teron Dorbagori MSc ki kiba mahot dipluso kacheka katowaralong se kachilanga hempendanglok doctor nurse atum kedo aboha anta kimponlo sitame se kelang doctor nurse inuta dampi pedetlo la sepi congress jakong ke chari ahota bangso se kelang ahem kapaching thorpon japhan klemponlo sitame pachunche detlo Lason se Karbi Anglong Autonomous Council pen kuti atangka padam derapita kepang tangpi pe derajok hadagara datum ningduk cepaklangpon. Alang litum ningduk alam theka cepaklang atengke sorkar atum jongsi nangrap jipulote nangrapa mekanangji. Athe langke the ahot jongsi ke so chelang dam nangji pulote e roivet alang roi alongsi long narkep hat ponangji. Lapen ki so abang pu abang phephan gari motor along ki ponlong jiki helowinglo. Kacharchung pensi cheponangji. Dipluso arat ke उन्हें लैंग को अन्य घाट पार नहीं अंतिम के मेडिकल तमी फोफे लाना के सुंग दलो नाली तुम सीरियस केसेस होते हैं तुमको ना हॉस्पिटल लगे दाम के नहीं तुम सीरियस केसेस लो पुरन दे डाक्टर माने ने तुम के आ पेशेंट फन जे तो चार्चोंग पन पेंशन तुम dak मलासी हॉस्पिटल कले थे हा बरभेटा हॉस्पिटल असों से पना कॉल ते लैंग के थेहुत पसंद नाल तुमके पारुन इलो के दे लैंग के थेहुत पते ने तुमके पुछि चागरन बेला ते पिलो नाल तुम नन पुई सरकार फन नन सरकार फन के पुई बंगला सन जे तो नन के दबम सरकार जेतो MSc सर रिचर्ड टॉक बिलांग लिपेन ने तुम फन लबांगसो अपरांग के पतांगते हॉस्पिटल अंत में लबांगसो हॉस्पिटल ना पतांगी फन तुम चुनिंग रिलो Langke the hot pulote jonghe leke soching khan sitame chelang prongpen akapreke thang takle monelo puse hadagaratum ningduk chipipon non ke chari bom BJP asorkaratum nilitum akiduk ki sungapothak ko antong nang kera ponjilone laso phanse nilitum ke towar chelang dinglo puta pherang ke thengnu alang litum ningjepon dolamara penarji sonong phar Karbi Anglong live Hatipura jotortok bi arong amekar ding timung chiklo ejon sose kiso kacholong lokajok kachilang iji aphanpura Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Riteshing hiaphan akerap kachohan Nomati constituency angkang Hatipura polling station ahawar kedo jotortok bi arong amekar ding timung artaningkan phokebra pho alang li chiklo ejon sose ke project mate kaphere meme akiso kacholong lok penajok kedo ke thak lapen kicho kijun akisung chitong nanglo Alang li kiso kachilang ijiaphan kachibor EA kalilo bonta ari RA anathusi mi kichopen kangda kasona kiso kacholong lokajok tangka maha kachuri jiaphanta sungkrung binonglo lasinon ke chari ponbom parivarton sarkar jasemet tim Karbi Anglong asongja Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang ke jalen pon asarkar along kangtang donkring abangphu Nomati constituency local MSc Abirta Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Riteshing hiaphansi prabjin pen se kachilang ijiaphan akerap kachohang alamthe Karbi Anglong live apherang kelong nangchuning ridon lapen alang li kachoning riateng kanghon kajin so dopen akerap nang pivek jiputa ding timung ningke the alamthe nang chepaklanglon hawar ke happen rehearsing rongpi Karbi Anglong live Dolamara dagiram ronghang arong amekar himari terangachor kajor lekthepi ade along project akaso kelong lokajok kichogijon thekte adukido amek pulote chirongmi athekbeta sothek
Amek jong se ke dolo pulote kido ke thak lapen kicho no ne akhisung kache chaknang ko an lo ne lake maduda chichini replo lason se dola mara hawar dagiram ronghang arong amekar himari te rangachor kajor lekthepita adi along project ke so kacholong lokajok kido ke thak oni lapen kicho oni aduk du pratlo Karbeng long life a pherang ke alang litum ka homri damahot kisung ke pho abang phi lapen ahema soratum nangka chithano na tengke bangso ke chenga ko ke kowe ke chohot saini kangda ka sonsi chithek no sitame pijo pen bangso me kangdang ponbom chithek long si borbheta hospital alongan chipaklang damno sita doctor tumda thangta nang thanon thekte det si dowai nanglodun aret an betno lapen dipuan chiponang jipusi nang pen khadun lopusi alang litum chithan Ini dak thek long lo. Dagiram rong hang amekar. Hemari terang alang licor kajir lek tepi. Alang liningkan ke thama prang pen. Kisu long lo labang so kisu. Doktor tumlong cipaklang nam lo sitame thangda nang thanun thek tepu sitame laki adi arlu kang ulo. Cancer kisu puselang litum sitame honde lo. Lapot selang litum ke boy hektik. Ahem tun pinak alang li hemasor bang. Arnibang ingdat po lapen pot si longan pen dame ko te bokhet borbeta long hospital long sikipon pon mila bang so kisu bang la da ke sol funi deji apot si alang litum aphan alang tum ke chuning ri la kar biang long CM tiliram ro hang lapen local embassy jong si akerap nang pipulo telang tum bang dipuan sta mesi ke chelang dam yi phansi bor ilo pot si alang la bang so angjir bang alang li kichon ta kisik sak dolo ang thein da chijon e lapen lang ta join e busipu kiso abang phi kicho kado we kes koson ne siksak opo Sak chung chung apang ke yang ke yin te non ke chorot ma chorot chorot lo yang ke chung yang ke yin Doktor tumbanga bemara alamba nang thanan de munte dipu bang ke pontu po bang cha nang ke dipu che ponita ni disa hajira chung ra chara mani po poni mo de la masi la ningkan ke tham running bikok lu nala tumpu si chaklin relo di chaklin relo la kachuningri ka la pula jar mane kupne nang ra pasan de pula lam nu jo kachuningri ja bang ke ala tuleram rong hang along Dolomara pen arji sonong par karbeng long lai Pini Adap Abirta ke lapon sakang tonik lo do me thakmi kardom